Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yusi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Kijang Kapsul bekas murah dengan harga terendah 28 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 Toyota Kijang Kapsul bekas murah dengan harga terendah 28 juta rupiah. Satu Toyota Kijang 1.8 KF72 tahun 1998 dengan transmisi manual, lokasi Semarang Timur, Kota Semarang, dan harga yang ditawarkan 28 juta rupiah. Dua Toyota Kijang 1.8 LX tahun 1997 dengan transmisi manual, lokasi Jonggol Kabupaten Bogor, dan harga yang ditawarkan 39,5 juta rupiah. Tiga Toyota Kijang 1.8 SSX tahun 1999 dengan transmisi manual, lokasi Kalideres, Jakarta Barat, dan harga yang ditawarkan 49 juta rupiah. Empat Toyota Kijang 1.8 LGX tahun 2002 dengan transmisi manual, lokasi Karang Tengah, Kota Tangerang, dan harga yang ditawarkan 69 juta rupiah.
5. Toyota Kijang 2.4 LSX tahun 2000 dengan transmisi manual, lokasi Makassar, Jakarta Timur, dan harga ditawarkan 73,7 juta rupiah. Toyota Kijang tahun 2001 dengan transmisi manual, lokasi Tanjung Priok, Jakarta Utara, dan harga yang ditawarkan 81,5 juta rupiah. Toyota Kijang 1.5 LGX tahun 2003 dengan transmisi otomatis, lokasi Kelapa Gading, Jakarta Utara, dan harga yang ditawarkan 95 juta rupiah.